Салам алейкум, алан миллетибиз. Ставрополь шахардан Заур да, Биястан да келгендиле. Керти, ары дери да таныйсыз сиз джашланы бу сагъатха дери да. Дуния бла бир миллетге керек затла этиб айланалла. Быйыл, билгенигизча, къралны башчысыны оноуу бла джылны атына Юйюрню джылы дегенде да, ол, аны себебли халкъдан соруу соруб айланалла, юйюрле чачылмазча, юйюрле бузулмазча, юйюрле сакъланырча, миллетни ол затла абызыратмазча, тюзюне къуралырча не этерге керекди деб, менден да соруу сора келгендиле. Да сорууларына мен да джууаб берейим. Керти, бу джумуш, бу Юйюрню джылы деген джумуш болгъан аман тюйюлдю. Болса да, ол эсге алмазча, ох деб солуб турурча, аллай джумуш болса эди, юйюрле да чачылмагъанлай, эр киши да, тиширыу да бир-бирин ангылаб, юйюр къураб, сабийле да кёб болуб, джарашыулу джашаб турса эдиле, быллай джыл керек болмаз эди бизге. Болса да, битеу къралны алгъанда, ол джумуш кърал башчыланы да, не билейим, бизни да бек джарсытады. Бютюн да джылдан джылгъа джаш тёлю юйдегили болуб, юйюрле къураб, джууукълары, аталары, аналары, аммалары, аппалары да къарс къагъыб, къурманлыкъла этиб, тойла этиб, юйюрле къураб, къарасанг а, бир айдан, эки айдан, джарым джылдан, джылдан чачыл да кет, чачыл да кет. Сабий да бола, башха бири бола, ала да ёксюзлей, джангыз анасы бла ёселле, миллет ол себебден къарыусуздан къарыусуз болуб барады. Бек кереги, эртдеден келген тёрелерибиз, Аллахны сыйлы дини, ол затла болмаз ючюн, юйюрле чачылмаз ючюн ариу джорукъла джазыб турады бизге. Тёрелерибиз да джазгъанды ол джорукъланы, динибиз да джазгъанды. Къалай джашаргъа керек болгъанын. Бек башы, бир-бирини Аллах ючюн сюйюб, бир-бирге тёзюмлюк этиб, билеклик этиб, тамбла кюнюм таб болур, тамбла кюнюм иги болур, сабийле ючюн, юйюр ючюн, керти окъуна миллет ючюн джашаргъа керекме, джашаууму бардырыргъа керекме деб, аллайын акъыл этиб, ол акъыл бла, ол себеб бла джашаб барыргъа керекди. Шёндю 20 джыл мындан алгъача, 30 джыл мындан алгъача, 50 джыл мындан алгъача, 100 джыл мындан алгъача тюйюлдю. Шёндю хар зат эркинди. Ырысхы да, аш да, суу да, берекет да кёбдю. Аны себебли бютюн насыблы джашаргъа керек элле. Бютюн юйюрле кёб болургъа керек элле. Бютюн сабийле да кёб болургъа керек элле. А болгъаны а башха тюрлю болду. Нек дегенде, ырысхыны кётюралмаймы къалгъан болурла. Ол байлыкъны кётюралмай къалгъан болурла. Ол табханларын кётюралмай къалгъан болурла. Ол а терсди. Ырысхы да, байлыкъ да, Аллах берген байлыкъ, Аллах берген ырысхы, джер, джурт, адамынг, ол ма джаша деб берилген халаллыкъды, берилген онглалла. Аны башыбызгъа джарата билмегенибиз бек джарсыулуду бизни. 100 джыл мындан алгъа, айта кетгенимча, джарлы эселе да, юйюрле сакъланнган этийле. Бир-бирге намыс бар эди. Бир-бирге тёзюм бар эди. Бир-бирини эшитген, бир-бирини ангылагъан, тукъум деген, дин деген затдан уяла билген, къоркъа билген, баш ура билген бар эди. Аны себебли шёндю да джашны да, къызны да юйюр къурарыны аллында къайры баргъанын, не эте тургъанын ангылатыргъа керекди. Энди сен ол тукъумгъа бардынг, ол тукъумну адетин, къылыгъын, намысын, ол арбазны халлерин кесинге ушатып жашай бил деп. Жашха да айтыргъа керекди. Биреуню къызы, тиширыу, ёлюрге деп келмейди бир кишини да арбазына. Къул болургъа деп келмейди. Аны да намысын кёрюп, кесигизни арбазыгъызгъа, тукъумугъузгъа келин этип, ана этип, сабийле ёсдюрюрча, жарашып жашарча болургъа керексе деп, жашха да алай айтыргъа керекди. Ол затла ала бек башы, ансы байлыкъ тюйюлдю, ырысхы тюйюлдю, мюлк, мал, ол барысы да келе-кете тургъан затладыла. Хар кимни юлюшю, жашны да, къызны да жанындады. Аллах береди аны. Аны себепли, муну санга буюргъан эсе, бу жашны, бу къызны санга буюргъан эсе Аллаху Таала, ол буюргъаны бла жашай бер. Бизде эртеден келген сёз барды миллетде. Биринчиси, алгъанынг Аллахдан, андан айырылсанг адамдан, андан айырылсанг а, ючюнчюге узалсанг, ол а шайтандан болады. Чачмагъанлай, ол биринчи Аллахдан келгенинг бла юйюрню къурап, юйюрню сакъларча кюч-къарыуну да ары салып, аллай онгла этерге керексе. Ол онгла болсала уа, сабий да кёп болур, миллет да жашнар, миллет да онгуна бурулур деп, аллай акъылым барды мени. Андан сора бек башы уа, энтда бир кере ол юйюр къурарны аллында, ий маржа, ата-бабалада адет къалай эди? Ий маржа, динибизде юйюрге къалай къараргъа керекди? Юйюр деген неди деп, ол насийхатланы окъуп, таматала бла келишим этип, андан сора базынса ол жумушха, ол тюз болур сунама. Мындан ары, бу юйюрню жылы деген жылдан ары, быллайгъа къайтмагъанлай, бизге ол керек зат тюйюлдю, юйюрле кёп болгъандыла, юйюрле айырылмайла, юйюрле насыплыла, жаш тёлю алай эсли жаш тёлю болуп ёсгенди. Жашла тиширыулагъа намыс берелле, тиширыула жашлагъа намыс берелле, бир-бирлерин ангылап жашайла. Келигиз, бизден юлгю алыгъыз деп, башха миллетлеге айтырча, ала да бизден келип юлгю алырча, алай онгуп кетерча Аллах насып этсин барыбызгъа да. Сау болугъуз.